Misaotra mama, tsy ho vitako ny tantara raha jiaby vitanao taminaka. Oela velogno anao mama. Lebaleba tsy mihoatra ny lempona, tendrombohitra tsy mihoatra ny angitra, fa ny tiagna tsy misy mihoatra ny maman. Tia tia anao, Zagnahary. Dera ndraiky laza ho azy. Zio za mamorony vetsy to hoe ho fatsiarovana miditra ho anaka sy ho anao. Karaha zio za mamako boka avy taminao, tsy agnadinanao za mamako. Magnampy za be ny tsara vitanao, tsy miala agnaty foko ny fitiavako anao, na zegny na tsy zegny, tu me manques maman. Anareo namako izay efa nandalo fisintahagna maman, azakivy fa agny misy Zagnahary mampanantegna mbola ahitagna ndraiky ireo tokikiny maman. Tsy maintsy mbola hifaragna foana ny fisarahagna jiaby ka to dia an-danitra agny.